Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Kha kajak tongmani hai khe 43 vote manwi Rajya Sabha ni hasteni kaisa susuruk achukthaio kwplai wngkha Biplab Kumar Deb. Biplab Kumar Deb mankha bebagwi 43 vote. Yaksi bodolni batainai Banu Lal Saha mankha bebagwi 15 vote. Rajya Sabha ni hasteni kaisa susuruk achukthaio BJP bodolni batainai Biplab Kumar Deb kwplai wngmani bai BJP adongrokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. हम तुम्हारा साथ है। हम तुम्हारा साथ है। दिल्ली चलो। दिल्ली चलो, दिल्ली चलो। आगे बढ़ो। हम तुम्हारा साथ है। आगे बढ़ो। हम तुम्हारा साथ है। आगे बढ़ो। Swkango jora khajak tongmani hai khe sangrong salo naharjakha Rajya Sabha ni kaisa susuruk achukthaio field chongbarini vote. Bidhan Sabha ni lobby o phungni damchuku jorani simi chengjakha vote naharmung. Vote naharmani chengmani logi logino Bidhan Sabha o thangwi vote rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, BJP ni batainai Biplab Kumar Deb tei hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar no khobwi IPFT, BJP tei CPIM ni joto MLA rok. Sarikni dam 4 jora naharjakha vote. Vote naharmani jora paimani yagulo sarikni dam 5 jorao lekhajakha vote. Kha kajak tongmani hai kheno 43 vote manwi Rajya Sabha ni hasteni kaisa susuruk achukthaio kwplai wngkha BJP bodolni batainai Biplab Kumar Deb. Biplab Kumar Deb mankha bebagwi 43 vote. Yaksi bodolni batainai Banu Lal Saha mankha bebagwi 15 vote. 59 voters ni bisingo a salo bebagwi 58 voters vote rwkha. Phiyaba Rajya Sabha ni hasteni kaisa susuruk achukthaini field chongbario vote rwliya Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman. Rajya Sabha ni hasteni kaisa susuruk achukthaio BJP bodolni batainai Biplab Kumar Deb kwplai wngmani bai BJP ni adongrokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. जिंदाबाद, जिंदाबाद। बिप्लब देव जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। बिप्लब देव आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। बिप्लब देव आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। এটি ভারতীয় জনতা পার্টি নরেন্দ্র মোদী নেতৃত্বে যে সরকার, সেই সরকারের কাজের এবং ত্রিপুরার মানুষের 2018 যে মতামত প্রকাশ করে তার যে 2018-তে মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে আমার কাজের দায়িত্ব পেয়েছিলাম, আমি কাজ করেছি। এখন ত্রিপুরার একটাই রাজ্যসভার সিট আছে, তার মধ্যে পার্টি আমাকে মনোনীত করেছে এবং আজকে তার রেজাল্ট এসছে। যে দায়িত্ব আমাকে সঁপা হয়েছে, নিষ্ঠা সহকারে আমি রাজ্যসভাতে ত্রিপুরার বিভিন্ন ডেভেলপমেন্টের ইস্যু নিয়ে, ত্রিপুরার মানুষের উন্নয়নের ইস্যু নিয়ে আমি ভাবব। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে, আদরণীয় জেপি নাড্ডাজি রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ, ওনার মার্গদর্শনে, আমাদের প্রিয় গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত ভাই শাহ পথপ্রদর্শক হিসাবে যে কাজগুলো আমি শুরু করেছিলাম, সেই কাজকে আগে নিয়ে যাওয়ার যে স্বপ্ন আমার কাছে রয়েছে, স্বপ্নকে সাকার করার জন্য আমি নিষ্ঠার সঙ্গে কাজ করব। আমি আবারও আপনার মাধ্যমে, আপনাদের মাধ্যমে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত বিধায়কদেরকে, আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব, সর্বোপরি মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী এবং জেপি নাড্ডাজিকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই যে ওনারা আমার উপর বিশ্বাস করেছেন এবং ওনাদের বিশ্বাস যাতে অটুট থাকে এবং যে কাজটা আমাকে দিয়েছেন সেটা যেন আমি সুন্দরভাবে করতে পারি, সেটা আমি ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের কাছে প্রার্থনা করি। দুই দুইটি দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে আপনার, তো এই দায়িত্বগুলো কিভাবে পালন করবেন? দেখুন, দায়িত্ব যখন আসে, আপনি আপনি তার কাজ করার মানসিকতা আসে। আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তা, যে কোনো দায়িত্বকে স্বীকার করে নেওয়া, সেটাই ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তার মূল বৈশিষ্ট্য। তার জন্য দুইটা হোক, তিনটা হোক, চারটাই হোক, সেগুলো আমরা সামলাতে পারি। দায়িত্ব যারা দেন বা দিয়ে থাকেন, তারা নিজেও নিতে জানেন। দায়িত্ব দেওয়ার পরে কীভাবে তার থেকে কাজ নেওয়া, সেটা মাননীয় রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ জেপি নাড্ডাজি আর সর্বোপরি প্রধানমন্ত্রী সেই বিষয়ে অবগত আছেন। 2018-তে আপনি রাজ্য সভাপতি ছিলেন, তার পাশাপাশি একটা গুরু দায়িত্ব ছিল এবং 2018 বিধানসভা নির্বাচনে জয়ী আপনি ছিলেন মূল কাণ্ডারি। তো এই মুহূর্তে 2023 বিধানসভা নির্বাচন সামনে, তো সেই দিকে কি লক্ষ্য রয়েছে? দেখুন, 2023 বিধানসভা নির্বাচন নিশ্চিত মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে পুরো দেশ জুড়ে লাগাতার যতগুলো অ্যাসেম্বলি ইলেকশন হচ্ছে, সবগুলোর মধ্যে ভারতীয় জনতা পার্টি জিত হচ্ছে। এবং ত্রিপুরা তো 2023-এ তার কোনো ব্যতিক্রম হবে না। তার আগে আপনি আসুন, আগে হিমাচল প্রদেশ এবং গুজরাটে দুই স্টেট জয়ী হওয়ার পর তারপর ত্রিপুরাতে আসবে জয়ের সেই রথ। আর ত্রিপুরা মানুষ বুঝে গেছে অন্ধকার আর আলোর মধ্যে ডিফারেন্সেস কি, সেটা বের করে নিয়েছে। তার জন্য আলোতে মানুষ যেতে চায়, ডেভেলপমেন্টে যেতে চায়। আর সেই দিকে সেই ডেভেলপমেন্ট এবং আলো, সেটা নরেন্দ্র ভাই মোদী এবং সেই দিশাতে নিশ্চিত যাবে, তাতে কোনো সন্দেহ নেই। भारत माता की जय! भारत माता की जय! बीजेपी जिंदाबाद! जिंदाबाद! भारत माता की Rajya Sabhani hasteni kaisa suchruk achukthaio BJP bodolni batainai Biplab Kumar Deb kwplai wngkha hwnwi saklaijakmani yagulo Biplab Kumar Debno khum yapharikha, kaham yapharkha hasteni kwtal probhari Doctor Mahesh Sharma, hakotor BJP ni spokesperson Sambit Patra, hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Oboni yagulo nukhung kwrwi malkhungo khe Rajya Sabhani hasteni kaisa suchruk achukthaio kwplai wngnai Biplab Kumar Debno twiwi Bidhan Sabha bwskangni simi kha tongthokmani rally khlai laikha BJP ni adongrok. Oboni yagulo BJP tangnok bwskango phaiwi pairi rwjakha rally. Bharat माता की! সবাই বাইকে উঠো, সবাই বাইকে, বাইকে, সবাই বাইকে। বিপ্লব দেব জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! বিপ্লব দেব জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ! বিপ্লব দেব জিন্দাবাদ! हम तुम्हारे साथ हैं। বিপ্লব দেব आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। বিপ্লব দেব দিল্লি চলো। দিল্লি চলো, দিল্লি চলো। বিপ্লব দেব आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। বিপ্লব দেব आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। বিপ্লব দেব आगे बढ़ो। Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.